Janggawa nèka mohon maaf, Janggawa nèka ternyata bi' ghulâ ètèlètè sè endâ' kalowar, dâ' èsangghu alam luar. Betul, Yai. Betul, Yai. È Madhurâ nèka mon bâdâ rèng atokar, ko' buru ka Janggawa, èangghep luar alam, lo. Acora' antah berantah. Sampai saya kalau ditanyakan, "Panjhennengngan dâri ka'dimma, Kèyaè?" "Dâri Jatisari." "Jatisari ka'dimma?" "Janggawa." "Wah, bâdâ ongghu Janggawa." Apa engko' èkèra kan din-dâdin apa, Jang? Bâdâ ongghu Janggawa. Apa èngghi? Apa? Dâ' remma can ghulâ. Apa mon ka'anto mon ngoca' buru, pas ngoca' buru ka Janggawa. Janggawa nè jhâu, Kèyaè. Eh, napa dilaonna ya, aku biru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Yang sama-sama kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, segenap tokoh agama, segenap tokoh masyarakat, wabil khusus guru kita, Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Juwaini Dimyati, beserta segenap keluarga besar Pondok Pesantren Ad-Dimyati, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah, dhukhran lana wa lil ummah. Sè abdhina amolja'aghi segenap ketua-ketua majlis sè malem mangkèn dhâddhi motor, dhâddhi pendorong atas terlaksananya acara Haul Majmu'. Dhâri majlis ka'dinto, dhâri semua titik sè bâdâ nèng è dhisa ka'dinto, dan juga sadhâjâ anggotaèpon, samoga istiqomah. Yang saya hormati para pejabat pemerintah yang hadir, kepala desa, aparatur, yang sama-sama juga kita hormati segenap pengurus Pondok Pesantren Ad-Dimyati, asatidz, ustadzat dari semua tingkatan lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Pondok Pesantren Ad-Dimyati, para santri putra, santri putri, wali santri, wali murid, segenap simpatisan rahimakumullah. Malem samangkèn, sesuai bân judul èngghi ka'dinto acara Haul Majmu'. Yang tadi, kaulâ bân ajunan ka'dinto sudah mengawali kalabân acara-acara pamaosan-pamaosan sè ka'dimma tojjhuwânèpon ghânjhârânna èatorraghiyâ dâ' bângaseppo. Sesepuh-sesepuh kita yang telah mendahului kita, Pola kalabân cara ka'dinto beliau-beliau èsapora dhusana. Pola kalabân kadhi ka'dinto beliau ditinggikan derajatnya. Karna tadâ' para rabu kalakowan ka'dinto sè tahsilul hasil. Adâ'. Kaulâ andi' carèta. Carèta ka'dinto serrèng èbhut-sebbhut neng kètab-kètab konèng, Kutubut Turots. Dulu ada salah seorang sahabat bertanya kepada Nabi, "Tunjukkan pada saya, Nabi, kira-kira pekerjaan apa yang paling bisa menjamin saya untuk bisa masuk surga?" Nah, ini kan. Ternyata beliau adhâbu, "La taghdab, jhâ' ghighirân." Jhâ' pegghellân. Kemudian, beliau ka'dinto adhâbu, sè sahabat, "Fa in lam utiq dzalika ya Rasulullah?" Pripun, Yai, pripun, Nabi, kalau saya ini tidak mampu untuk tidak marah, pagghun pegghellân? Bâ' bisa'a maso' sowarghâ. Nabi kemudian adhâbu, "Coba kamu baca istighfar setelah sholat asar 70 kali, maka kamu akan diampuni 70 tahun." Masya Allah. Alhamdulillah. Sampèyan pas ngoca', "Ma' modho, Kiai. Bonusnya ma' besar, Kiai. Hanya baca 70 kali, diampuni 70 tahun." Ternyata sahabat itu masih bertanya, "Mon abdhina la maca 70 kalè, èsapora 70 taon. Mon maca polè, pas èbâghiyâ sèra ghânjhârân?" Tapi ini mewakili loh, mewakili pertanyaan kita. Insya Allah, andaikan pada waktu itu kita yang hadir, padâ tanya. Karena umur kita belum tentu sampai 70 tahun, kan? Èngghi, kan? Umur kita belum tentu sampai 70 tahun. Jhâ' mangkèn 50 ètolong. 60 tadâ'. Ghulâ ngètèk polana la omor 50. La butana. Yâ, mon polana dhâbuna Allah, "Balagha asyuddahu" itu katanya ulama 40 ya, ya. 40 tahun. Balagha asyuddahu itu berarti 40 tahun. Jadi 40 tahun itu berarti sudah dewasa, umur tua. Ca'èpon omor 40 nè mon sè bhâghus, ampon kodhu neggu' tongket. Bhunten, ongghuwân. Ampon kodhu neggu' tongket. Mon ta' neggu' tongket, bâdâ ulama sè adhâbu sombong. Dulu Imam Syafi'i itu kan pernah ditegur karena selalu pakai teken, tongket. Terus kemudian ditanyakan, "Mengapa jenengan kok pakai tongkat? Padahal jenengan ini masih sehat." Apa kata beliau? "Li an a'rifa anni musafir." Saya biar tahu bahwa saya ini di perjalanan itu adalah musafir. Saya ini di dunia itu adalah musafir. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan nèka mangkèn nè musafir. Entar ka ka'emma? Ka akhèrat. Musafir. Kèng samangkèn ghi' parappa'na aop, ngaop sampèyan neng bâbâna kajuwân. "Ma li wa lid dunya illa karakibin istadhalla tahta syajaratin tsumma raha wa tarakaha." Dawuhnya Nabi, "Saya itu di dunia ini persis seperti orang melakukan perjalanan. Istadhalla tahta syajaratin." Ka'dinto ngampong ong-naong, berteduh, samangkèn lesso, berteduh di bawah pohon. Dhâddhi mangkèn nèka sampèyan parappa'na ngaop. Nèka. Berteduh di bawah pohon. Yang mangkèn berteduh di bawah terop. Tsumma raha wa tarakaha. Kemudian setelah berteduh itu, tidak mungkin terus berada di bawah pohon. Sebentar lagi akan meninggalkan pohon itu. Kapan? Matè. Kapan? Matè. Saya ingin melanjutkan pertanyaan tadi. Nabi, saya itu kalau sudah baca 70 kali kemudian diampuni 70 tahun. Kalau saya baca terus kemudian pahalanya mau diberikan pada siapa? Nabi jawab, "Yang diampuni ibumu." Kalau ibu saya sudah tidak ada dosanya, yang diampuni ayahmu. Kalau ayah kami itu sudah tidak ada dosa-dosanya, yang diampuni adalah saudara-saudaramu. Pas tadâ' ta' tanya polè. Karena tarètan nèka bânnya'. Terutama mon sè soghi, jhân bânnya' tarètan. Nem popo, pèttong popo. Ngako kabbhi. Anapa? Yâ, la jhâ' rèng andi'. Mon sè ta' andi', sapopo èlang. Bhender, ghi? Misanan ponènga orèng laèn, betul? Bâdâ tadâ'? Peddhuk lalang. Semoga tidak. Semoga sampèyan ta' maso' ka orèng sè ta' ngako mon ka sè mèskèn. Malar moghâ ngakowa. Makè tarètan mèskèn kadhi ponapa, pagghun èako. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, hari ini kita hadir è tempat ka'dinto dalam rangka haul majmu' para sesepuh, haul majmu' para yai. Kaulâ bân panjhennengngan hadir ka'dinto, adu'aaghiyâ, malar moghâ jhân nambâ'âna tèngghi dârâjhât. Amin. Pon, kita lanjut. Para rabu, urusan kematian tidak bisa kita hindari. Karena yang jelas, mon sè anyama matè ka'dinto, dâri sakèng wajibbhâ, para nabi sèdhâ jhughân. Bahkan ghi' ta' sèdhâ, Nabi la èdhâbuwi, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Kamu itu nanti juga bakal wafat, Muhammad, matè kèya. Sè laènna matè kabbhi, dhâddhi matè. Tanpa terkecuali malaikat maut matè kèya ghu-lagghu. Dalam satu cerita, malaikat maut itu nanti laporan kepada Allah, "Ya Allah, sudah mati semua." Akhirnya Allah menjawab, "Belum." "Siapa?" "Iyâ bâ'na jârèya." Ai, kodhu matè kèya, kowa. Bâ kodhu. Sabâb sèra'a bhâi mon ghi' bâdâ'ân neng salaènna Allah, pagghun usaha sèdhâ sadhâjâ. "Kullu syai'in halikun illa wajhah. Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram." Ghun Allah sè ta' sèdhâ. Allah ka'dinto sara Al-Hayyu, bâgi Al-Qayyum. Sala Hayyun, bâgi Muhyi. Sala Allah ka'dinto adalah hidup, Muhyi, menghidupkan. Allah itu Maha Kuasa. Ketika ada orang bertanya, "Mampukah Allah menghidupkan kembali orang yang sudah meninggal dunia?" Ternyata jawabannya mudah. Jangankan menghidupkan, menciptakan dari awal bisa. Jhâ' rèng aghâbây dâri awal bisa, mon ghun ngodhi'i ta' ghun ajâgâ'ân. Lah, kita itu loh, dicipta oleh Allah melalui satu perantaraan, satu perantara media yang menurut akal kita ndak mungkin masuk akal bisa jadi seperti kita. Apa? Nutfah. "Falyanzuril insanu mimma khuliq. Khuliqa min ma'in dafiq. Yakhruju min bainis sulbi wat tara'ib." Manusia-manusia yang sombong, tanyakan, itu dibuat dari apa? Dari air mani. Air sè muncrat. Nèng rèng lakè' rè berarti. Napa ma' kopang? Berarti aèng mani, muncrat, aèng mani. Aèng mani nèka para rabu air yang sangat menurut saya hina dina, tidak ada gunanya. Tapi dari itu kita diciptakan. Dari bahan yang sederhana Allah bisa menciptakan sampè' dhâddhi manossa nga' ghulâ bân sampèyan. Dâri sakèng hebatta manossa ka'dinto, dâri sakèng hebatta, kaulâ bân sampèyan kalau bisa menahan hawa nafsu kita, ini pangkat dan derajatnya sudah setaraf malaikat. Setaraf malaikat. Mengapa? Malaikat itu tidak pernah berbuat dosa karena tidak punya nafsu. Tapi kita tidak berbuat dosa padahal nafsu ada min baini jambaina. Ka'dinto ternyata bisa menahan nafsu. Itu manusia hebat. Padâ bân sè nèka, ghuru. Orèng soghi lambâ' biyasa jhâ' nya' pèssèna. Mon rèng ta' andi' lambâ', ollèna jâ-ngajâ. Betul? Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu bisa menahan nafsu, ta' berbuat maksiat. Luar biasa. Itu al-jihadul akbar. Itu adalah peperangan terbesar kita menahan nafsu kita. Karena nafsu ini sulit loh untuk ditundukkan. Kalau perlu, nafsu ini kan menundukkan kita. Mangkana amoso bân sè ta' peddhâng bân sè kapolong ka tèdungan lebbi berrâ' tèmbhâng moso sè peddhâng ka mata. Mangkana kaulâ bân sampèyan dhâng-kadhâng para rabu, amoso bân orèng sè jelas sè bânnè Islam lebbi hebat tèmbhâng amoso bân orèng munafik. Salama Islam ternyata kèng nyoccowa. Betul. Pesantren itu yang paling berat. Kalau memang ada orang yang menentang kepada pesantren Ad-Dimyati, tetangga, dan jelas dia sering mencaci maki Ad-Dimyati, sering mencaci maki pengasuh dan ibu pengasuh, itu jelas ètemmo. Sè rèpot nèka, mon pas bâdâ orèng sok-sok tunduk di Ad-Dimyati, tapi ternyata akan merusak pondok pesantren Ad-Dimyati. Itu yang paling berat. Karena sulit dideteksi. Sulit dideteksi. Karena ndak jelas ini. Ini maunya mendukung apa mau merusak? Ndak jelas. Ruwet. Kalau sama tetangga yang memang jelas memusuhi, kan jelas. Oh, ini ndak dukung saya. Oh, ini orangnya yang jelas ndak setuju saya menjadi pimpinan di sini. Oh, ini yang sering kritik saya. Jelas. Tapi yang sulit adalah ada di dalam organ tubuh di dalam itu. Ternyata bâdâ sèttong duri maso' ka dhâghing pondok pesantren Ad-Dimyati. Itu, wal iyadzu billah. Tapè, è tren pesantren ka'emma bhâi, pastè bâdâ. Makè sè tempel la, pagghun bâdâ. Mangkana ango' abhânta bân orèng yang seakan-akan bahasanya tidak begitu halus, tapi berangkat dari hatinya, daripada orang yang sok-sok halus, tapi ternyata hanya keluar dari otaknya. Dhâddhi abhânta ghâruwa ngoca' èngghi, ghuru bâdâ aèng ampo. Aèngghi. Enjâ, Yai, enjâ, Yai. Aro sè ampo marè. Siapa yang membunuh khalifah ini? Kan orang-orang yang seperti itu dari dalam, kan. Bahkan bukan orang kafir, orang-orang munafik. Sekelas Sayyidina Umar wafat dibunuh orang. Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Yang tidak terbunuh kan Sayyidina Abu Bakar. Dari dalam itu yang sulit dideteksi. Padâ bân panyakèt, la temmo kankernya. Temmo. Datang ke rumah sakit, terus kemudian datang ke dokter spesialis. Dokter spesialisnya sudah profesor. Kemudian setelah diradiologi, kok kayaknya kurang jelas, CT scan. Di CT scan kok kayaknya kurang jelas, MRI, MRI. Maso' ro, gitu ya. La ta' ollè aghuli sakalè. Ta' peddhâng, ta' peddhâng, paghi' berri' polè, èollè sè nanu, paghi' berri'. Parè sapanèka èbukka'. Oh, ini ada tumor ganas tapi ini. Ndak iya, Mas. Kemudian keluarga pasien tanya, "Karena apa ini, Dok? Kok tahu-tahu ada tumor ganas ini, penyebabnya apa? Biar kami bisa berhati-hati di keluarga kami." Lah, dokter bilang, "Ya kurang tahu." Daripada gendeng berarti. Sama seperti di organ tubuh Pondok Pesantren Ad-Dimyati, tahu-tahu merusak. Padahal kata yai, ini ada orang yang paling tunduk, yang paling disenangi oleh yai kadang. Tapè tao-tao marosak, tidak menjaga marwah nama baik yai, tidak menjaga marwah nama baik Ad-Dimyati. Karena terus terang, Yai Juwaini Dimyati itu besar barokahnya, tapi juga besar kualatnya. Jangan terlalu dekat dan jangan terlalu jauh. Karena mon terlalu dekat, cangkolang, Pak. Lepas dur-nyolodur ka dâlem. Seakan-akan dâlemma kèyaè tidak punya privasi. Atau pas nèka, "Kè Juwaini lo bâcana engko'." Mon program-program di Serong engko' sè ngator, bânnè Kè Juwaini. Kè Juwaini ro ta' tao apa. Coba. Padahal ini kepercayaannya yai, loh. Nah, orang-orang yang seperti itu, seakan-akan kepalanya menunduk, tapi ternyata qalbuhu syatta. Hatinya itu ke mana-mana. Kadang-kadang berpijak di dua kaki. Kadang-kadang menjadi manusia yang dzul wajhain. Oleh karena itu, hati-hati sebelum kena kualat. Kenapa? Karena daging ulama, luhumul ulama itu apa? Masmumah. Jadi, daging ulama itu, maaf, maaf, daging ulama itu ada racunnya. Jadi, orang yang ngerasani yai, ngerasani ulama, apalagi ngerasani walinya Allah, itu berarti sama sebagaimana mengakan daging beliau-beliau, sedangkan dalam dagingnya itu ada racun. Bisep dhibi' ghulâ. Dan Bang Napi ro, waspadalah. Halo, waspadalah. Sampèyan onèng trafo PLN, onèng? Pusat daya di PLN nèka trafo nyamana. Èngghi kan? Mon nambâ'na trafo. Orèng nèka semma' ka trafo itu bagus. Kalau pinter memanfaatkan trafo itu, ya pas tèra'. Tapi kalau tidak berhati-hati memanfaatkan trafo, pas langsung èkè'-cangkè'aghi, katonon, Pak. Kènèng setrum. Nah, gitu. Jelas, Ki? Nah, saya bilang seperti ini, mohon maaf, tidak ada laporan apa-apa dari Yai. Kèng ghulâ la abhânta. Iyâ, parkara kè teppa', mon ongghuwân ambuwi. Ambuwi. Sabâb nèka biyasana orèng nga' nèka, mon marè ngaddhu kèyaè bân rus-pangurus, marè ngaddhu kèyaè bân ru-ghuru, di-budina nèka lagghu' bisa maso' kèyaè patokar bân nyaè. Waspadalah. Sè saè dâ' remma, jhâ' u-jhâu, jhâ' enga' Ka'bah rowa. Ka'bah nèka rajâ barokana, kèng mon sala tèngkana, jhâ' jhâr mon korang ajhâr, jhâ'. Sala tèngka è Ka'bah but-budhu. Jaga tata krama. Ada orang yang dinilai ka'dinto tawaf, padahal dia belum ke Mekah, tapi sangat berkeinginan ingin tawaf, dinilai tawaf. Ada orang yang tawaf betul-betul di sekitar Mekah, tapi tidak dinilai tawaf. Kenapa? Karena tidak menjaga tata krama. Orang itu bisa diberi pahala karena ibadah, tapi untuk sampai kepada Allah belum tentu kalau hanya berdasarkan pahala. Mon terro dâpa' ka Allah, kodhu ngangghuy tata krama. Sanèka. Wassallallahu Muhammad. Mangkana santrè nèka kan bâdâ tello', bâdâ santrè ongghuwân, bâdâ bâu santrè, bâdâ santrè bâu. Santrè ongghuwân nèka sèra? Yai Hasani Sidogiri itu menjelaskan santrè ongghuwân sèra? Sèra? Ta' onèng. Èngghi dhâddhi mon ta' onèng, padâ ta' onèng, ah. Èngghi. Huwa man ya'tasimu bihablillahil matin wa yattabi'u sunnatar rasulil amin ولا يميل يمنة ولا يسرة في كل وقت وحين. Itu santri. Orang yang berpegang teguh terhadap talinya Allah dan mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah, tidak miring kanan, tidak miring kiri dalam setiap saat, konsisten, selalu berada di garis, tidak pernah keluar garis. Kalau menurut Yai Zaini Mun'im Nurul Jadid Paiton Probolinggo, dawabitus santri, kriteria santri itu ada tiga. Yang satu, yang pertama adalah al-ihtimam bil furudil ainiyah. Memperhatikan betul terhadap fardu-fardu ain. Yang kedua, wal ihtimam bitarkil kabair. Perhatian betul untuk meninggalkan dosa-dosa besar. Yang ketiga, husnul khuluqi ma'allah wa ma'al khalqi. Akhlaknya bagus ngadhep ka Allah, akhlaknya bagus ngadhep ka manossa. Itulah santri sejati. Ada sè bâu santrè, bukan alumni Ad-Dimyati, tapi untuk urusan mon bâdâ kaparlowan neng Ad-Dimyati, beliau ka'dinto menjadi motor, menjadi pendukung utama walau bukan santri Ad-Dimyati dan tidak pernah nyantri di pondok pesantren manapun, tapi akhlak ka santrè, adukung ka pesantren, itu nyamanya bâu santrè. Tapè bâdâ sè santrè bâu. Sapa santrè bâu nè? Mondhuk neng Ad-Dimyati, mondhuk di pondok pesantren neng ka'emma bhâi. Tapè malolo ngarosak kanyamana pondhuk. Wahai para santri aktif, kalian itu adalah duta-duta pesantren. Bila mana kalian pulang ke rumah, tidak usah promosikan Ad-Dimyati. Tidak usah promosikan, tapi jaga akhlak kalian. Tolong ibadah kalian istiqomah. Dengan cara seperti itu, berarti kalian sudah mengharumkan Pondok Pesantren Ad-Dimyati. Kalau perlu, tampil di masyarakat menjadi manusia-manusia yang bermanfaat untuk orang lain. Karena manusia terbaik, manusia hebat, manusia yang paling hebat itu siapa? Bukan manusia yang paling alim, tapi manusia yang paling hebat itu adalah manusia yang paling bermanfaat kepada manusia yang lain. Khairun nas anfa'uhum linnas. Padâ bân korsè nè. Makè korsè mapan mon ta' èbâghi ka toju', èghâbây apa? Arghâna 100 juta èko, bânnè ka toju'na ta' èbâghi, saporana 100 juta èko. Ghâbây apa? Tapè ango' mellèya sè korsè arghâ 250 èbu, alhamdulillah bermanfaat bagi orang lain. Bahkan èpasèwa man-ka'amman bârâ' tèmor dâjâ lao'. Mong, wah, ghâghâ, anfa'uhum linnas. Tèngghâl makè ta' alèm, alumni Ad-Dimyati ta' alèm, ta' masalah. Sè penting aladinan kaparlowanna masyarakat, niat ngabdi, bân terro maro'oma nyamana pondhuk, bân terro ta' sak-ngarosaka ceng-mabâcengnga nyamana pondhuk. Insyaallah saè mon nga' panèka. Malar moghâ tekka hajhât manfaat. Tapi, nah, bâdâ tapina rèya. Tapi, mohon maaf, kadang wali santri juga kurang menjaga diri. Kadang-kadang wali santri yang merasa tidak pernah mondok di Ad-Dimyati, cuma anaknya mondok di Ad-Dimyati, berarti secara tidak langsung jenengan semua adalah santrinya Yai Juwaini. Mon sampèyan nèka la mamondhuk pottrana neng Ad-Dimyati, berarti sampèyan harus jaga nama Kè Juwaini. Dhâng-kadhâng bhunten, pottrana èpamondhuk neng Ad-Dimyati, kèng rèng towana sè mamondhuk dâ' nyamana bân arè abhânta jhubâ'na pondhuk. Ghuru èrasanè kabbhi. La ghânèka nyamana manossa ta' patè manossa. Anapa? Karena manossa itu sifat dasarnya al-insan abdul ihsan. Ail insan abdu man ahsana ilaihi. Manusia itu adalah orang yang pasti mengabdi kepada orang yang pernah memberikan kebaikan. Kita sudah tidak bisa mendidik sendiri, tapi ada kelegaan hati dari yai untuk mendidik putra-putra kita. Cara berterima kasih kita bagaimana? Jaga, dukung, sènga' jhâ' sak-rosak ollèna èlmo sè bâdâ neng Ad-Dimyati. Allahumma shalli ala Muhammad. Kèng ghulâ mangkèn nèka salut nèka. Takjub saya di sini nih. Ada majlis yang masih bekerja sama dengan pondok pesantren. Semoga manfaat barokah. Kasih aplaus, tanda tepuk tangan, tepuk tangan. Kaulâ senneng kaulâ, berarti nèka ta' locot dâri bhungkana. Kan majlis nèka ranca', bhungkana pondhuk. Dhâddhi mon ghi' acampo antara ranca' bân bhungka, abuwâ ghu-lagghu. Padâ bân molodhân, nè. Kaulâ bân sampèyan kan ranca', bhungkana Nabi Muhammad. Bhungkana Nabi, ommat ranca'na kabbhi. Itu kata Ki Kholil As'ad. Bhungkana Nabi, ommat ranca'na kabbhi. Ranca' panèka jhâ' sampè' pegghâ' kabbhi. Ranca' panèka jhâ' sampè' pegghâ' kabbhi. Bhungkana Nabi, ommat ranca'na kabbhi. Ranca' panèka jhâ' sampè' pegghâ' kabbhi. Mon pegghâ' kabbhi bermasalah. Bisa ètel-potel bân na'-kana', bisa èpamaso' ka tomang bân bu'-embu'. Mon ranca' nèka ta' pegghâ' bân bhungka, arghâna larang. Buktèna, orèng ka'anto mon ajhuwâl rambutan, 5 kilo bânnè ajhuwâl rambutna malolo, ajhuwâl bân ca'-ranca'an. Mon parlo ranca'na ètalè'è, arowa sakilo bân ranca'an. Mon ranca'an ta' pegghâ', kèng mon ranca'an pegghâ', ta' kèra maso' ka tèmbhângan. Mon pas èpamaso' ka tèmbhângan, ètokol bân sè mellè. Betul? Kullu yata'allaqu bisyarif syarifun. Apa bhâi mon nalpè' ka sè molja, noro' molja. Arèya. Aèng. Ini namanya air mineral. Ini tidak sampai 1 liter loh, Pak. Ndak sampai 1 liter, tapi mahal ini. Ini kalau di bandara bisa 15.000, bisa 20.000. Mon è kanto bisa 5.000 mon bâdâ gerak jalan. Bisa 3.000 mon hari-hari biasa. Padahal belum 1 liter. Coba orèng dhu-lalang nèka para rabu ngala' aèng pas satèmbhâ, sè èssèna 7 liter, juwâl 10.000. Ta' paju. Anapa ma' ta' paju? Tadâ' èlmona. Mon nèka rèng bâdâ èlmona, ta' dâpa' saliter, larang. Nalpè' ka èlmo, larang. Arèya 5.000, mon sabiyasa. Mon ètegghu' orèng sè andi' èlmo, 100 rè. Èserrop. 100. Abâli polè, 100 polè. Ngartè? Pottrana empèyan nèka sè mondhuk è kanto nèng Adib Yati, kèngèng palaranga. Mon orèng andi' èlmo, mondhuk, larang. Larang. Iyâ, mon ta' andi' èlmo, mondhuk. Mondhuk. Torè. Ada satu tempat di Sampang, itu, Masya Allah, desanya terpencil, maso'. Jalanna, ya Allah, jalan tol, tol ngantol. Dari desa yang terpencil itu, ada salah satu ustadz namanya Ustadz Salim, Salim Ghazali. Sekarang menjadi imam di Masjid Istiqlal. Jadi larang, ya. Jhâ' rèng bânnè ngimam nèng Kamuning, bânnè nèng Janggawa, Istiqlal. Sè mon bâdâ pejabat-pejabat dari luar negeri, pagghun amakmum è ka'issa', ghânèka sè ngimamè. Wah, gawat rè dhisa. Pola dâri kanto ghu-lagghu bâdâ sè dhâddhi presiden. Iyâ, mayu ghântè masara, dâri Jember pas tadâ' sè dhâddhi sakalè. Pola pas ngèrset pola ka Kecamatan Janggawa. Jhâ' Janggawa nèka, mohon maaf, Janggawa nèka ternyata bi' ghulâ ètè-teliti sè dâpa' kalowar, nèka èsangghu alam luar. Betul, Yai. Betul, Yai. È Madhurâ nèka mon bâdâ rèng atokar, ko' buru ka Janggawa, èangghep luar alam, lo. Acora antah-berantah. Sampai saya kalau ditanyakan, "Panjhennengngan dâri ka'dimma, Kèyaè?" "Dâri Jatisari." "Jatisari ka'emma?" "Janggawa." "Wah, bâdâ ongghu Janggawa." Apa? Apa engko' èkèrè kan din-dâdin apa, jâng? Bâdâ ongghu Janggawa. Apa èngghi? Apa? Dâ' remma can ghulâ. Apa mon ka'dinto mon ngoca' buru, pas ngoca' buru ka Janggawa. Janggawa nè jhâu, Kèyaè. Eh, napa dilaonna ya, aku biru. Dhâddhi ghulâ nèka mangkana ghulâ nyebbhut malolo mon è pidato, ghulâ nèka dâri Janggawa èngghi, malè ta' cè' ta' jhubâ'ân, ro. Malè ta' èangghep apa, negeri antah berantah, ro. Acora' bânnè Indonesia, dhi. Acora' negarana Watu Ulo, negara Nyi Roro Kidul, coran. Èngghi Janggawa, èngghi ghânèka. Polana, pola. Pola wah bâdâ dhâddhi ka'dinto nèka dhâddhi orang-orang besar. Bâh. Abâ engko' ngèdingngaghi tang pidato, rèya. Apa jhâ' kaco, kana'? Lanjut. Soro patè bhâi, soro patè. Aganggu, ganggu. Itu live mungkin, ya? Oh, iyâ, mon live ghi' buru dâpa' ghi, ma'. Ya, bisa padhep dâ' enna', ta' kang dâriyâ jadi kan. Pan-apa nongko. Udah, Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, berapa menit? 37. Saya 1 jam turun karena ghulâ pindah ke Rembangan, karena yang ngundang pertama Rembangan. Ghedhe kèwang. Duh, mau tak lem dâteng. Wes, kita lanjut. Kira-kira apa yang perlu kita persiapkan untuk mati itu? Kan sini kan? Ini karena haul majmu'. Karena mulai tadi kenapa saya membahas pesantren? Karena tempatnya pesantren. Jadi rugi kalau saya ndak membahas pesantren. Jadi apa yang perlu dipersiapkan kita ketika kita meninggal dunia? Kalau dalam hadis, nèka mon nèng riwayat Imam Muslim bâdâ tello'. Mon nèng riwayat Imam Bazzar tapi hadisnya sahih, bâdâ pètto'. Bâdâ pètto'. Dhâddhi, mon ca'èpon dhân ghulâ bi' ghulâ èsimpullaghi, ya, malè ta' bit-abit. Secara garis besar, yang perlu kita persiapkan itu apa? Amal kita sendiri. Ngghi? Baru kemudian bantuan amal kita sendiri di dunia. Baru kemudian amal yang bisa kita nikmati walau kita sudah meninggal dunia. Yang ketiga, orang-orang yang bantu kita setelah kita meninggal dunia. Nèka, nèka, nèka pahami. Amal kita sendiri. Amal kita sendiri ka'dinto berupa napa? Èngghi sholat, puasa, zakat kaulâ bân ajunan, haji kaulâ bân ajunan, pure ibadah mahdhah, ka'dinto tolong dijaga. Walaupun tidak sangat sempurna, sudahlah, sè penting mencapai sempurna walau terbawah. Ngerti, ghi? Conto, sampèyan nèka orèng ka'dinto apowasa nèng è bulân Ramadan, itu tidak usah mencapai kepada tingkat kesempurnaan tertinggi. Mata apa sakèya, colo' apa sakèya, èlong apa sakèya, kopèng apa sakèya, ta' osa sanèka, tan. Sè penting la apasa ghâllu. Ta' osa apa sampè' anu, no, terlalu tinggi, na. Tako' ta' sesuai bân ekspektasi. Bisa-bisa ompama bhânta taloccor, bhânta jhubâ', pas ngoca', "Adhu, bhânta la," pas ngakan. Iyâ. Nyaman jârèya. Pas ngèdhing bhântana orèng, sè ka'dinto bhânta ta' bhâghus, "Dhu, adâ' la bhânta la." Pas ngakan. Empon, tèngghâl. Ngala' ka adnal kamal bhâi pon. Tèngghâl, sè palèng mabâna, sè pentèng ghâllu. Tahan dahaga, tahan lapar, mulai dari tulu'il fajr ila ghurubis syamsi. Mulai dari terbit fajar sampai terbenam matahari. Tahan, pon, tahan. Parkara kèng ta' ngabâs, ompama è pasar ka bhârâng maksiat. Jadi, masih ta' ngabâs maksiat, jadi. Kalau dulu itu ndak keluar rumah, alhamdulillah, mata kita aman dari maksiat. Sekarang dalam rumah kita sendiri, mata kita belum tentu aman dari maksiat. Bâdâ napa? Arèya. Betul? Nèka èsoro nyarèya napa bhâi ghellem. Sè pentèng pakèt bâdâ. Èrodur nyolodur. Abâ' ta' ngabâs sabhârâng maksiat, èkèrèmè bân ca-kanca. Pas cengngeng sè ngabâs. Ini sekarang. Maka oleh karena itu, saat ini memang ndak bisa kita lepas. Kalau dulu bisa, bisa, sangat bisa. Masyarakat nèka ghi' ta' patè padat. Orèng-orèng ghi' andi' todus. Mon mangkèn todus ta' patè andi'. Orèng nèka mon la ta' patè andi' todus, nèka bân-srombân pakè ako-lako. "Idza lam tastahi fasna' ma syi'ta." Jika kamu tidak punya rasa malu, lakukan apa yang kamu mau. Dhâddhi, mon orèng ta' andi' rasa todus, ngalakonè napa yang dia mau. Lakonè, lakonè. Anapa? Jhâ' ta' andi' todus. Pasa'an, ko'-roko'an neng bânnya'na orèng. La ta' andi' todus. Betul? Iyâ. Pasa'an. Jhâreng dhâng-kadhâng bhâi ghi' matabâr nasè' ka orèng. Kamma sampèyan, Lè'? Ka Jum'atan. Jhârna ghâllu èko, jhâ' pa. Sala la ta' apasa, ghi' ma' ta' apasa orèng. Mangkana as-sahibu sahib. As-sahibu sahib, sahibun. Teman itu narik, najhâk. Sala sèttong malem mangkèn nèka, anapa sampèyan ma' pernah neng adi biyadi? Jhâ' bânnya' kancana. Arè, najhâk. Sangghu ta' jhukemmè. Jhâ' bâdâ sè jhukemmè kèng ètahan. Anapa? Ngabâs kancana neng-neng, dhâddhi neng-neng kèya. Bhender? Sangghu ta' ngoronyo mon sè nyama soko. Kan ngoronyo. Asam urat, asam aurat, kolesterol tinggi, lemak dalam darah, la kabbhi bâdâ. Èngghi. Nènga, anapa ma' pernah? Nya' kancana. As-sahibu sahib. Seperti santri di sini ini. Kenapa ketika di pondok pesantren kok bisa diatur? Salat jamaahnya alhamdulillah istiqomah, ngajinya juga istiqomah, wiritannya juga istiqomah, murojaah istiqomah, deres-nya juga istiqomah. Kenapa? Banyak teman. È roma, jhâ' kancana neggu' HP kabbhi, embu'en neggu' HP, eppa'en neggu' HP. Makè sapèna cora' èberri'na HP. Ya, akhirnya, ya padâ neggu' HP. Liburan pesantren, apa yang disodorkan oleh ibu ke anaknya? Ya, HP-na. Ya, asli, pas. Lobâr makè hafalan Qur'anna. Sala bâli polè ka Dim Yati la èlang sejuz. Sè asal sudah kuat hafalannya, ndak kuat. Kenapa? Ya, neng HP nih. Imam Syafi'i kan pernah bertanya kepada gurunya, "Syakautu ila Waqi'in su'a hifzi, fa arsyadani ila tarkil ma'asi." Saya itu pernah curhat kepada guru saya bernama Imam Waqi'. Curhat tentang apa? "Su'a hifzi, hafalan saya kok kurang cerdas." Mon Imam Syafi'i la adhâbu kurang cerdas, mon Musleh kan matè. Bânnè gendheng, bengka. Ya, wong Imam Syafi'i 7 taon hafal Qur'an, lho, Pak. Paghi' ngoca' apalna ta' bhâghus. Mon pas engko' bân ghulâ bân sampèyan jhâ' sampè' mangkèn la towa Yasin alèng-lènglèng. Aduh. Ya, Yasin alèng-lènglèng. Sala dâpa' ka shaihatan wahidatan pas ta' ètemmo. Apa ta'khudzuhum, apa faidahum. Abâli polè ka adâ'. Jhâ' kadhâng mon parpan ta' sambhung maca qul ya ayyuhal kafirun. Ta' lem tatemmo bân lakum dinukum waliyadin. Ngrasa cora'an rèng-orèng. Bhender, bhender. Sip. Oh, ta' takèng, dina la, yu, daripada rem. Imam Syafi'i 7 taon hafal Qur'an. Mon kaulâ bân sampèyan 7 taon hafal napa? Hafal akemmè. Hafal ngakan, ghun. Hafal in-maènan. Imam Syafi'i hafal Qur'an 7 taon. Pernah suatu ketika, menurut cerita, ada yang bercerita, padâ ta' kajâpo'. Menurut cerita, Imam Syafi'i mau ngaji Muwatta sama gurunya. Di mana? Di Madinah. Sesampainya di Madinah, ngolok salam, ngolok salam, ngolok salam. Ta' mèreng, dhâddhi ta' kalowar. Mangkana karna ta' kalowar, ghuruna jheng-manjheng è adâ'na dâlem, sampè' saarè samalem prèya abhâjâng. War-kalowarna ètanya'aghi, "Bo, sèra empèyan?" "Abdhina Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i." "Oh, napa?" "Abdhina terro ngajhi ka ajunan." "Ngajhi napa?" "Kètab Muwatta." "Oh, kèng bâdâ syaratta." "Ponapa ka'dinto?" "Kodhu hafal." "Alhamdulillah, ampon hafal." "Bilâ sè ngapallaghi?" "Molaè bâri' manjheng." Coba, kètab Muwatta saarè samalem. Pas ghi' su'a hifdzi, ko'. Obo, obo, obo. Berapa hadis yang ada dalam kitab Muwatta, kassa'? Waduh. Tao. Mon ghulâ bân empèyan sè apal ka pèssè, lowang bârâmpa ollè? Lowang 300, berarti karè 700. Lagghu' rè mon èkabelli, pas, oh, mon jârèya apal. Lè-mellè pas korang soso', ètemmo. Jhâ' hafal. Lebbi soso', ta' ngarènger. Sè aghellâ'ân. Para pelaku. Para pelaku aghellâ'ân. Alhamdulillah, tenang. Sesama para pelaku dilarang saling mendahului. Ternyata Imam Waqi itu memberikan tip sama Imam Syafi'i, kalau hafalnya ingin kuat, apa? "Fa arsyadani ila tarkil ma'asi." Beliau itu menunjukkan pada saya, untuk hafalan itu kuat, tinggalkan maksiat. Wah, mon mangkèn bânnè ghun maksiat, Ka', bu'siat. Bânnè ghun emma' bân embu'en kalowar satèya. Bu'siat, maksiat, kalowar kabbhi satèya. Coba, apa samangkèn ka'dinto para rabu, kelakuan-kelakuan kejahatan yang tidak keluar, kriminal-kriminal yang tidak keluar? Jhâ' ngala' sè nyamana nyabâna orèng tadâ' arghâna. Perkosa, perkosa, patè', Pak. Bhendhem, Pak. Betul? Nggak kemarin itu loh. Orang perempuan yang hafal Quran, penjual gorengan dulu. Iya kan? Hafal Quran itu. Hafal Quran, èperkosa. Padahal jual gorengan ingin menghidupi, bantu ibu. Masya Allah. Bantu ibu dan ingin kuliah. Perkosa, Pak. Èsabâ', Pak. Èpelkot, tanang, èsabâ' neng kobhurân. Ro'om nyang kobhurânna terros mangkèn. Jhâ' anda, padâ ta' tao, kè, jhâ' ko ta' tao dâpa'. Ghun neng media sosial, ro'om la, ro'-noro', ro'om. Jhâ' ta' tao. Masa kan pastè jhâ' ghun ca' anda, ya. Mon. Ya Allah, orang-orang seperti itu. Kalau dulu menemukan bayi di jalan tuh, wuh, senangnya bukan main. Rezeki besar ini, rezeki besar, seakan nikmat besar. Mon satèya nemmo bayi, biasa. Jhâ' lebbi bânnya' èbuwâng. Apa, Bu? Dâdâ. Oke, ngèrèng. Juwâl, mohon. Maju ra cengngeng ngabâs ghulâ mèyan, Bu. Dhâddhi, Musleh ghulâ, ghulâ Musleh, oke. Dhâddhi mangkèn nèka. Oh, ndak ngerti Madura? Ya, dinna, Bu. Anu aja, Bu, jualan aja. Ngghi, monggo. Dâ' remma, ya. Bentar dâ' emma, Bu. Mau ke mana, ke sini? Dari sana saja, Bu. Bâk helap jârèya kana. Kancana arè, kancana bâ'ân jârèya. Bântai, Rip, bântai, Rip. Wes, lanjut, ghi. Marè, yâ, sè apidato rèya bânnè jârèya, kana'. Oh, arè noro' khilaf kèya rèya. Jadi, فأرشدني إلى ترك المعاصي. Maka oleh karena itu kita harus menjaga hafalan santri di pondok itu. Kita jangan sampai ghulâ bân sampèyan keluar, na'-kana' santrè keluar, jhâ' sak-rosak ollèna sè bâdâ è pondhuk. Ngghi? Pon, jaga amalah. Yang kedua, amal yang perlu diperhatikan adalah amal yang tetap manfaatnya itu bisa dinikmati oleh khalayak ramai walaupun kita sudah meninggal dunia. Nèka sè èkoca' sedekah jariyah, betul? Nèka pesantren nèka. Pesantren nèka. Siapa yang menanam kebaikan di pesantren ini, selama pesantren ini berjalan, maka orèng ka'dinto sè bâdâ dâlem kobhur ka'dinto, ka'dinto insyaallah akan terus terkirim pahala-pahalanya. Nèka kiyaè nèka adhâbu, beliau katanya Ki Juwaini membangun lembaga pendidikan SMK. Ini di sini SMK. Aliyah nggih, aliyah. Dan katanya kamar mandinya ndak ada. Mau dibangun, ca'èpon. Ngghi? Maka sampèyan mangkèn kodhu bânnè sè nyombhâng mangkèn. Din, makè nèng 2.000 rupiah la bâgi. Siap? Siap. Mana ada petugasnya? Eh, dimma? Sudah. Marè la, ajhâlân. Belum, mana? Mari, petugas. Kita sambil baca sholawat, itu langsung dijalankan. Untuk apa? Untuk sangu kita nanti di akhirat. Ini pengurus atau santri, santri yang sudah senior-senior, nèka majhâlân ghânèka. Ngèrèng, kita baca sholawat. صلى الله على محمد، صلى الله. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله. Eh, lakè'an nèka tadâ' petugas ini. Coba kala'-kala', santrè, santrè. عليه وسلم، صلى الله. صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين. Ini harta kita. Ini milik kita yang nanti akan kita nikmati neng akhirat. Tapè mon dhunnya atau harta yang kita tinggalkan, ka'dissa' para rabu bânnè dhunnyana kaulâ bân sampèyan, tapè andi'na ana'. Buktèyaghi tarèng èbahas bân ana'. Mon ta' èsarè sertifikatta, iyâ. Mon bâ'-abâ'ân matè, ghuru makè mobil, ghuru langsung èsarè BPKB-na èpamondhughâ. Dhâng-kadhâng sella mondhuk, sè nyama sertifikat bân BPKB, pas ta' lem lulus. Ta' lem lulus, ta' lem wisuda. Ngaghâ' wisuda'a èparpanjang polè. Bâdâ tadâ'? Bânnya' èko. Iyâ, ta' terros dâ' iyâ. Telke mon. Mangkana Nabi Muhammad itu paling takut. Bahas tentang masalah utang itu paling takut, paling takut, paling takut, paling takut. Ketika ditanyakan, "Kenapa jenengan Nabi kok paling takut sama utang?" Orang banyak utangnya itu sulit tidur. Makè tèdung ro jit-ngejit dâ' iyâ. Mon la ta' tahan orèng andi' otang nè, mon la ta' tahan, mon la ta' tahan. Ghuru bânnè pas jit-ngejit, persis Mak Lampir èlang, bah. Wah, andi' halimunan, wah, èlang, la ta' ètemmo jâ' bâdâ è dimma. Bhender? Empèyan mon terro ta' patè andi' otang, èbher jâ' ghi-tèngghi. Kala' bâdâna rowa, syukuri apa yang ada dan jangan pernah berpikir sesuatu yang tidak ada. Nah, nyaman. Sareng jhuko' la marè massa' la bâdâ neng è mèja, paghi' atanya, "Bakso dâ' jâ' noro' mokka', jâ' la kakan arapa?" Paghi' atanya bakso. Bakso tadâ' è adâ'na mata, sè bâdâ è adâ'na mata. Sama seperti kejadian dulu ketika Nabi Muhammad ditampakkan ada orang, ketika Isra Mi'raj bertatapan, berpapasan dengan orang, orang yang punya daging yang segar, daging la messa', ngakan sè metta sè jhubâ'. Ètanya'aghi, "Sèra ka'issa' Malaèkat Jibril, ka'dissa' orèng-orèng sè meller. Kadhi ponapa? Dhu jâ' la andi' binè sè halal, polor arzina bân rèng binè' laèn." Dhu cocok. Mon la cè' cocok jârèya parappa'na bâdâ kejadian jârèya. Abâ' anu binè, no, binèna sè la modâ. Jâ' mas kambin, wah, lambâ' 100.000, wah, èangghuy sampè' matè. 100.000. Mon sè ghi' bhuru ghânèka, abâ, bâdâ sè 2 juta, 3 juta, 5 juta. Binèna 100.000, wah, èdina polor nyarè sè 5 juta jârèya. Nikmatnya hanya sebentar, tapi mudaratnya akan panjang. Dan pertanggungjawabannya nanti di akhirat akan panjang. Semoga anak-anak kita diselamatkan. Salah satu bisa menyelamatkan anak kita, tidak ada lain. Yuk, mondokkan di Pondok Pesantren Ad-Dimyati. Semoga punya ilmu manfaat dan semoga punya ilmu barokah. Nah, kalau kita sudah punya anak dimondokkan di Ad-Dimyati, punya ilmu, ndak punya ilmu, alim, tidak alim, sudah syukuri. Kenapa? Lingkungannya aman. Ah? Aman. Aman. Ma' bisa aman, bi' pengurus sè jâgâ. Iyâ, mon ghun bâdâ kejadian-kejadian sakonè', ompama kènè' tokol pengurus pangoca', Pak. Ini sè ada ya, ro. Perlu divisum ini. Ini harus dilaporkan ke polisi. Oh, mon lambâ' adâ' sum-visum. Aduh, panjhâlin. Oh, ya, ayo, nadhong malèndhong, rowa. Arowa san la malèndhong, molè ka romana, ghuli tokol nèng kadhâng malèndhong. Eppa'na ngoca', "Molè, tambâ'na pori bi' kowe." Aro rèng towa lambâ'. Betul? Oh, mon rèng towa mangkèn, ya Allah. Èngghi, Yai. Saya itu hampir, mohon maaf, Yai, saya itu hampir tiap hari, Yai, nerima laporan dari wali santri yang akan mempidanakan pengurus atau mempidanakan sama-sama santri. Ya, ya, hampir setiap hari. Ka'dinto bi' ghulâ èlaporraghi, yâ. Padahal, maaf, karowa aghâjâ' sampè' dâlla bellingngem nèka'anna, karowa bânnè kèng terdolimi, padâ mellerra. Betul? Padâ mellerra, kèng bârpan apes jârèya sè kala. Mengapa Nabi menjelaskan al-qatil wal maqtul finnar? Yang membunuh, yang dibunuh itu sama-sama masuk neraka. Kenapa? Kemudian tanya sahabat, "Kalau yang dibunuh masuk surga, masuk neraka, maaf, yang membunuh masuk neraka itu wajar, Nabi. Kalau yang dibunuh kenapa kok masuk neraka juga?" Apa jawaban Nabi? "Yang dibunuh itu kèng apes. Niatnya sama-sama ingin membunuh." Ghuru sè aghâjâ' padâ terro mabellingngem. Kèng apes bellingngem kadâ'. Sè bellingngem kadâ', akhèrra sè pambellingngem mau dituntut. Padahal padâ norko. Kèng bellingngemman sè jârèya. Paham? Ini yang harus dipahami. Mon ta' padâ meller, dhu paè bellingngem dhi. Pas sampè' dâlla memmar mon ta' padâ meller. Kan mon ta' padâ meller. Orang itu kan, maaf ya, maaf. Al-arwah kan junudun mujannad. Fama ta'arafa minha i'talafa, wa ma tanakara minha ikhtalafa. Erroh itu kan berkelompok-kelompok. Kan mangkèn bâdâ sè ngoca' saserver. Arapa jârèya ma' apolong padâ jârèya? Saserver jârèya, bâtekka padâ. Mon ta' padâ meller, ta' kèra apolong jârèya, kan begitu. Betul? Oh, bu, ibu, bapak satèya langsung dhâddhi budhâk. Kor bâdâ laporan dâri anan, oh, mon dâ' iyâ. Ya. Pas ngancam, ngalèya. Ambuwâ. Ya, nèka, Bang, malolo. Pokoknya saya berhentikan. Padâ iyâ, malolo. Huh, ta. Mon mangkèn terro alèma, tapi begitu. Mohon maaf, Pak, Bu, jangan pernah seperti itu. Tolong berhati-hati, pesantren ka'dinto ampon sudah mengerahkan seluruh tenaga untuk mendidik pottrana sampèyan. Malar moghâ andi' ilmu manfaat, malar moghâ andi' ilmu barokah. Semoga anak-anak kita menjadi aset akhirat kita. Jadi, beliau-beliau itu sè ampon sobung omor, malar moghâ na'-ana'na dhâr lebur alako kabhâghusân. Dhâr lebur alako bhâghus, bânnè ghun lebur alako bhâko. Dhâddhi lebur alako bhâghus, bânnè ghun lebur alako bhâko. Ya kan, bhâghus bân bhâko hampir sama, tapi berbeda. Nah, bhâko bisa dhâddhi bhâghus. Bhâghus bisa mangkat dâri bhâko. Ma' dâ' iyâ, kè? Orèng soghi karena jhâghâng bhâko bisa membiayai pesantren dan membiayai lain. Bisa, kèng bhâghus bân bhâko berbeda. Bhâko èkaroko'. Bhâghus dinikmati nanti kita di akhirat. Bahkan di dunia juga sudah dinikmati manfaatnya. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.